Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la. Dan enn mesaz a lanasion, Premie Minis Pravind Jugnauth inn anons deziem faz reouvertir avek bann nouvo mezir ki pe rant an viger apartir le 1er me 2021. Apre bann gro lapli ki finn afekte sirtou rezion lesid, Premie Minis inn prezid an irzans enn steering committee zordi dan batiman Trezor pou koz lor bann mezir ki pou pran. Pou ena biento enn park farmasetik dan Rose Belle, lor enn terin 56 arpan, enn proze Landscope Mauritius avek bann investisman 500 milion roupi. E deor dan Lind, sitiasion touzour kritik konsernan Covid-19, alor ki dan Lirak, plis ki 80 pasian Covid inn mor dan insandi enn lopital. Dan enn mesaz a lanasion zordi, Premie Minis Pravind Jugnauth inn anons deziem faz reouvertir avek bann nouvo mezir ki pe rant an viger apartir le 1er me 2021. Parmi bann mezir, nepli pou bizin WAP pou sirkile e pa pou ena lord alfabetik. Me Premie Minis dir bizin res touzour vizilan. Mo propoz ou ekout mesaz Pravind Jugnauth. Mo bann ser konpatriot, bonswar. Depi le 5 mars sa lane la, nou finn gagn nou premie ka Covid-19 dan kominote, apre plis ki 9 mwa ki nou finn pase san preske okenn ka lokal. Depi sa premie ka la, nou finn bizin ankor enn fwa fer bann sakrifis ek adapte nou bann labitid pou kapav aret propagasion viris dan Moris. Nou finn trouv enn pep ki dan so gran mazorite finn demontre serye ek disiplinn. Azordi, mo pe vinn adres mwa a zot pou fer enn konsta konsernan nou sitiasion ek osi pou dir zot ki desizion gouvernman pe pran pou peryod apre 30 avril. Kouma zot finn trouve, bann nouvo ka finn bien diminie, ek mem finn ena bann zour akot nou pa finn gagn okenn nouvo ka lokal. Malgre sa, nou bizin kontigne fer atansion ek pran bann prekosion. Sitiasion finn bien ameliore, bien vit, depi le 5 mars, gras a bann mezir ki mo gouvernman finn pran, ek osi koudme de nou bann konpatriot. Sa lane la, nou stratezi met zonn rouz finn alafwa permet kontenir lepidemi ek anmemtan finn permet a lezot rezion mwin afekte kontign fonksione. Deryer sa bann rezilta la, finn ena boukou zefor ek sirtou travay Minis Lasante, Dokter Jagutpal, ek so lekip, ki li dan contact tracing, sirveyans karantenn, personel dan bann sant de tretman kouma ENT ek Souillac, bann personel laboratwar ki fer bann tes PCR, ek biensir, tou bann lezot ki finn kontribie. Enn gran parti sa bann rezilta la finn posib gras a rapidite ek lexperyans de nou lekip contact tracing. Mo bizin osi dir ki nou bann laboratwar, zot kapasite fer tes finn sorti anviron 125 tes par zour lane dernier, kan nou ti gagn Covid pou premie fwa, ek azordi, nou ena kapasite fer ziska 5000 tes par zour. Nou bann dimoun pe travay dan contact tracing ek dan laboratwar nwit e zour. E li bon ki nou konsian de sa. Nou finn aprann de nou lexperyans pase e nou pa finn ezite pou investi sa ki bizin dan bann resours neseser, ki li dan tes, dan lekipman ek dan karantenn. Mo kone ki sa lexperyans karantenn la, li pa enn moman fasil. Me nou osi kone ki atraver lemond, se protokol teste, trase ek izole ki amenn meyer rezilta. E isi, nou aplik protokol la, li vre ki li strik, me li efikas. Nou pe reysi kontenir viris la. Me malerezman, finn ena kanmem lamor plizier nou bann konsitwayin. Ek la, permet mwa, ankor enn fwa, prezant tou mo sinpati a bann fami ki finn afekte par lapert de zot pros. Finn ena osi boukou kestion ki finn poze. E se pou sa ki gouvernman finn desid pou met enn fact-finding committee pou ki an tout transparans kapav ena bann repons a sa bann kestion la. Mo bann ser konpatriot, apartir le 1er me ziska le 1er zin, si sitiasion res kouma li ete ou ameliore, nou pou kapav pas a deziem faz de rouvertir, akot pou ena ankor plis aktivite ki pou kapav repran. Avan tou, apartir le 1er me a 6 er dimatin, nou napli pou bizin WAP pou sirkile ek pa pou bizin sorti par ord alfabetik. Parmi bann aktivite ki pou kapav repran, pou ena bann aktivite fizik individiel an plin er, bann kabine medikal e danter, optisien ek bann bazar. Tou sa bann aktivite la pou repran dan bann kondision saniter bien strik ek pou ena enn lalis detaye ki pou sorti dan enn kominike zordi swar. Par kont, kouma mo finn dir, nou tou bizin kontigne res vizilan, parski viris la, li ankor enn menas e nou'nn trouve ki kantite dega li kapav fer. Se pou sa ki ena bann aktivite ek landrwa ki pou res ferme ek interdi pou ki nou limit bann risk transmision. Par exanp, pa pou kapav ena rasanbleman piblik ou prive avek plis ki 10 dimoun, bann lafwar ek laplaz pou res ferme, bann aktivite sosio-kiltirel pou res interdi, ek bann lie de kilt pou res ferme. Pa bliye ki ant zin lane dernier ek mars sa lane la, nou finn enn exsepsion mondial akot nou ti ena sans viv dan enn fason pli normal posib. Nou pe fer tou pou ki nou ariv dan mem sitiasion. E se pou sa ki priorite, se kontign vaksinn nou popilasion ek fer ansort ki bann dimoun kapav travay, ki bann zanfan kapav al lekol e ki nou tou kapav retrouv nou bann pros. Nou bizin kontign fer zefor pou adapte nou fason viv, pou nou protez noumem, nou fami ek lapopilasion. La, mo demann kooperasion tou dimoun. Se enn moman akot nou tou bizin solider ek bliye nou bann diferans. Nou bizin realize ki se enn moman bien difisil ek bien tris de nou listwar e listwar lemond. Sa kantite dimoun ki pe perdi lavi, ki pe perdi fami ek pros, li fer leker fer mal e nou tou resanti sa douler la. Nou bizin rekonesan pou sa ki nou ena. Pans lezot ki dan difikilte e met lame ansam pou nou gagn sa lager la. Se zis avek solidarite, sakrifis ek bonn volonte e dan linite ki nou pou reisi kouma enn lepep. Mwa, kouma zot Premie Minis, me sirtou enn Morisien parey kouma zot, mo dimann zot, anou get lintere nou pei ek pans lavenir nou bann zanfan. Mersi pou zot latansion. E ou pe kapav swiv lor MBCN enn emision spesial Focus, zisteman, lor sa deziem faz reouvertir la, avek plis detay lor bann aktivite ki pou permet apartir le 1er me 2021 e osi lor bann restriksion. Enn emision avek minis Renganaden Padayachy, minis Joe Lesjongard ek Dokter Zouber Joomaye. Kantite ka aktif COVID-19 pe kontign bese, li aktielman a 111. A 17 er zordi, bann laboratwar Minister Lasante ti fer 332 tes PCR, zot tou negatif. Bann detay kominike ki finn sorti zordi apremidi avek Migan Ponapanaiken. Depi le 5 mars dernie, 417 ka COVID-19 finn anrezistre apre lexersis contact tracing ek bann prelevman ki finn fer dan bann COVID-19 testing centres. 120 ka finn anrezistre an karantenn, 37 lezot finn gagne pandan bann depistaz sible. ena sis dese ki atribie a COVID-19. Ziska zordi, 450 pasian ki konsidere kouma geri finn kapav retourn kot zot. Kantite ka aktif o nivo lokal pe pas ainsi a 111. Par ayer, ziska 5 er tanto zordi, bann laboratwar Minister Lasante ti deza konfirm bann rezilta pou 332 tes PCR. Tou bann tes la negatif. E lor 111 ka aktif COVID-19, wit zot admet lopital ENT dan Vacoas. Sak semenn, sa sant la ena so bann lekip medikal ki tret bann pasian avek bann ka sever ou modere lamaladi. Li ena osi enn seri lekipman pou li otonom, bann fasilite esansiel pou diminie risk transmision viris. Depi mars 2020, avek aparision bann premie ka koronaviris, lopital ENT dan Vacoas finn konverti an enn sant tretman bann malad COVID-19. Sa lopital la, li anmezir prodwir so prop loksizenn medikal ki servi pou respirasion artifisiel bann pasian, seki reprezant enn lavantaz sertin, etandone ki se sirtou bann pasian avek enn form sever ou modere sa maladi la ki trete isi. Li enn lopital stand-alone ki tou nou prodwir isi. Nou prodwir so oksizenn, nou prodwir tou so gaz medikalize, nou pa pran nanye depi andeor. Deplis, ena enn scanner pou fer bann imazri lekor. Li finn met a kontribision plis ki enn sinkantenn fwa pou bann CT scan lor bann pasian ki soufer depi COVID-19. Avec les patients Covid, nous avons une quinzaine des employés qui travaillent en permanence. Nou ena enn rotasion tou le semenn ki bann staff la, zot sorti, zot al fer zot karantenn. E lot staff, depi tou le sink lopital rezional, zot fer li lor enn roster basis, zot avoy zot travayer pou travay pandan enn semenn e zot sanze tou le lindi. Lopital la, ki so lakse strikteman kontrole, kapav osi kont lor enn servis linzri intern pou lav bann dra, linz bann pasian ou ankor iniform personel medikal ou paramedikal. Ladministrasion lopital ofer osi enn repa ki prepare laba mem dapre bann bezwin bann malad. Premie Minis inn prezid enn steering committee zordi apremidi. Pravind Jugnauth inn zwenn an irzans zordi tou bann parti konserne pou fer enn konsta sitiasion apre bann gro lapli sa dernie zour la. Ena bann mezir ki pou pran sirtou pou rezion sid pei ki finn bien afekte, enn reynion ki finn fer dan batiman Trezor. Nitoucha Jiha. Reynion dirzans ant Premie Minis ek bann akter kle pou koz lor sitiasion apre bann lapli sa bann dernie zour la. Pandan anviron 2 er tan, Pravind Kumar Jugnauth finn diskit lor bann mezir ki pe vini sa semenn la avek lapli ki pou kontigne ek osi lor responsabilite sak linstans pou redwir bann risk inondasion. Finn ena enn sitiasion san presedan sa bann dernie zour la dan lesid, avek 485 milimet lapli ki finn anrezistre dan enn semenn dan Plaisance. Later finn satire avek delo, bizin pa ekart bann risk inondasion, selon direkter stasion meteo. Sa instabilite atmosferik la, li ankor la. Right? Mintnan, ena enn lot sistem ki pe devlope o nord-wes de Maurice, dan le baraz de Madagascar, e ena tou bann indikasion ki sa sistem niaz la, li pe vinn lor Maurice. E kan sa sistem niaz la pou vinn lor Maurice, avek instabilite ki nou deza ena, e bann model pe montre ki apartir mardi apremidi, nou kapav koumans gagn lapli. E sa bann lapli la, bann niaz la pe anplifie enn tipe plis merkredi, zedi e mem vandredi. Lerla, donk, de mardi ziska lafin de lasemenn, pou ena lapli. E ena sertin zour, lapli la, li pe mem vinn bann for avers, bann gro lapli. E avek bann gro lapli, donk, rezion dan lesid ki deza satire, donk nou pou kapav atann ankor bann inondasion lokal, me li pa selman dan lesid set fwa si. Set fwa si, li sur l'ensemble de l'île. Dan sa reynion la, nou finn koz responsabilite bann diferan otorite. E sak otorite, zot kone ki zot ena pou fer, par exanp, le NDRRMC, local government, ki zisteman, RDA, e tou sa bann organizasion la, efektivman, zot pou zwenn ansam. Enn latansion partikilie a rezion sid ki finn bien touse par sa bann lapli la. National Crisis Committee pou zwenn demin pou finaliz plan ki pou met an pratik dan bann zour ki pe vini. E zisteman, konsernan letan, zordi dimans, ti ena soley pandan lazourne inpe partou, apar inpe lapli lor bann oter. Avi gro lapli pou bann rezion lesid finn tire a 16 er zordi apremidi. E apre enn akalmi dan lazourne, meteo pe prevwar bann lapli modere a for zordi tanto ek demin gramatin. Osi NEOC pe res mobilize, enn lekip MBC ti al dan plizier landrwa dan rezion sid pou fer enn konsta. Claudette Gadevadou. Apre lapli, ena bon letan. Sa expresion la rezim bien sa zourne dimans la dan sid pei. Soley, parfwa timid, ti o randevou partou dan Chamouny, Chemin Grenier, Sourinam ek Souillac, bann landrwa ki finn bien gagn lapli sa bann dernie zour la. Boukou abitan kouma Kamla finn profit de sa zourne la pou netwaye inpe zot lakour. Lapli inn tonbe ziska mardi, inn bien tonbe. Mama later inn bien mouye, partou tranpe. E mwa, mo lakaz, mo dal koule, se bon, partou delo. Mo bien gagn louvraz ar sa. Enn ti soley, mo pran, mo vinn balie par divan. Bann tras bann avers, zot touzour vizib, kouma sa glisman de terin la dan Souillac, kot finn instal bann born sekirite lor enn parti larout prinsipal, oubien ankor dilo labou lamer. Sa zoli letandi sid la kontras neanmwin avek grizay Curepipe, Grand Bassin ou ankor Mare aux Vacoas, ki finn dayer anrezistre pli for to pliviometri sa bann dernie 24 er la, swa 121,6 milimet. Rezervwar ki trouv laba pe dayer afis enn bonn minn sa dimans la. Pharmaceutical and Life Science Park dan Rose Belle pou realize biento. Landscope Mauritius fek gagn 56 arpan terin pou devlop sa proze farmasetik la. Konpagni la pou investi 500 milion roupi dan bann infrastriktir, e ena bann konpagni indienn ki finn manifeste zot lintere pou vinn isi pou servi Moris kouma enn hub pou rezion afrikenn. Shezad Juman. C'est ici à Rose Belle ki Pharmaceutical and Life Sciences Park pou amenaze lor 56 arpan. Enn proze anonse dan bidze 2018-2019 ki pe pran form. Landscope Mauritius Limited, ki finn gagn responsabilite met an ev sa proze danvergir la, pe travay deza lor plan direkter pou sa sant medikal de haute teknolozi la. Lezinfrastriktir pou kout apepre 500 milion roupi. Nou fini rekrit nou konsiltan ki pe deza travay lor le master plan e li pe fer so bann design, so bann infrastriktir, donk semin, delo, elektrisite, et cetera. E kouma nou shortlist sa bann applicants la, toutswit nou kapav demar le proze. Selon bann otorite, avek COVID-19 ki finn pran lemond de plin fwe, ena enn pli gran demann pou bann prodwi farmasetik. Ainsi, enn apel a intere finn lanse a bann konpagni internasional pou ki zot vinn inplant zot isi oubien instal zot inite de prodiksion dan lepei. Nou bien pozitif lor la e nou sir ki dan le kontex ki nou ete, nou pou gagn plin demann. Deza, ena sertin konpagni ki fini kontakte EDB, bann konpagni indienn sirtou, ki anvi servi Moris kouma enn platform pou, par exanp, export zot vaksin dan Lafrik, pou export zot bann medsinn ki zot pou prodwir a Moris lor Lafrik. Du kote de Landscope Mauritius Limited, pe atann a plis de demann vu le kontex aktiel. Enn proze for ki pou ed dan la relans de lekonomi avek kreasion danplwa. Deza, bann operater interese pou bizin dan zot demann mansionn le nonb danplwa ki zot proze pou zenere. Bann operater ekonomik ena ziska 19 me prosin pou soumet zot bann dosie. Bann nouvel deor, alor ki Lind pe fer fas a enn explozion ka COVID-19, Lamerik inn promet pou deplway bann mwayin siplemanter a gouvernman indien e a bann travayer lasante pou konbat pandemi la. Se enn deklarasion Lamezon Blanch zordi. Lind ena preski 17 milion ka avek bann rekor nouvo kontaminasion sak zour. Gouvernman indien inn deplway bann avion militer ek bann trin pou amenn loksizenn ver lakapital, kot bann servis ospitalie pe apel pou ranforsi bann stok oksizenn. New Delhi ki finn prolonz konfinnman pou enn semenn ankor. E omwin 82 dimoun finn mor kan dife finn pran dan lanwit yer a zordi dan enn ICU pou bann malad COVID-19 dan enn lopital dan sid-est Bagdad, dan Lirak. Dapre minister irakien linteryer, finn ena osi 110 blese. Dapre bann sours medikal, se bann boutey loksizenn ki finn koz sa sinis la. Zot ti stoke san respekte bann kondision sekirite. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann kondision atmosferik pe res touzour imid ek instab lor nou rezion. Bann previzion, letan pou res niaze e pou ena bann avers pasazer lor bann oter ek lor mwatie est ek sid pei. Bann avers pou tanporerman modere a lokalman for pandan lanwit ek demin gramatin. Etandone ki later deza satire avek lapli ki finn ena sa bann dernie zour la, e si ena ankor lapli, kapav provok bann akimilasion delo dan sertin landrwa. Pou ena osi brouyar lor bann oter, bann avers pou diminie demin apremidi. Tanperatir minimal pou varye zordi tanto, ant 19 ek 22 degre lor plato santral e ant 24 e 26 degre lor lakot. Tanperatir maximal pou varye demin ant 23 ek 26 degre lor bann oter e ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest-sidest a 25 kilomet er, avek bann pwint 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. E lamer pou move andeor resif avek bann vag 3 a 4 met oter. Bann sorti an otmer e dan bann lagon lesid ek lest dekonseye. Lamare pou ot demin a 0h15 ek 12h36. Li pou ba demin a 6h43 ek 18h45. Demin, soley pou leve a 6h25 e li pou al kouse a 17h50. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.